بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа пайхамарна тӀехь харцо кхоьллинчунна къа хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. عن علي رضي الله عنه قال، Ӏелас дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، АллахӀан элчано олуш хезира шена аьлла: لا تكذبوا علي, сан хьакъехь харцдерг ма дийцалаш, сан хьакъехь харцдерг ма алалаш, суна тӀехь харцдерг ма алалаш. فإنه من كذب علي, и хӀума динарг, فليلج النار, билггала жоьжахате гӀур ву. Сан хьакъехь харцдерг ма дийцалаш, шена тӀехь харцо кхоьллинарг билггала жоьжахате гӀур ву. عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال، Салама ибн ал-АкваӀ дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، АллахӀан элчано олуш хезира шена аьлла: من يقل علي ما لم أقل, ас аьлла доцург соьгара ду аьлла дийцина волчу стага, فليتبوأ مقعده من النار, шеко а йоцуш, шен меттиг дӀалоцур ю жоьжахатехь. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Кечлойла и жоьжахати чохь шен меттиге дӀакхача, шен меттиг дӀалаца. Цу хьадисера схьаэцна долу пайданаш хьалхарниг: الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчанна тӀехь харцо кхоллар даккхийчу къиношха доккха къа хилар билгалдо цо. ШозлагӀниг: элчанна тӀехь доцург алар, элчанна тӀехь харцдерг дийцар, и воцуш кхечарна тӀехь доцург алар санна дац. Элчанна тӀехь олуш долу, صلى الله عليه وسلم, доцург харцдерг доккха ду кхечунна тӀехь олуш долчул а. Кхечунна тӀехь доцург аьлча и доккха ду, амма элчанна тӀехь доцург алар кхин а доккха ду, صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу ХӀурайрас дийцина, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: تسموا باسمي, шайна сан цӀе тилла йиш йолуш ду шу. ولا تكنوا بكنيتي, амма сан кунья ма лелаелаш, яъни Абул-Къасим бохург ду-кх иза. ولا تكنوا بكنيتي, амма сан кунья ма лелаелаш. ومن رآني في المنام, нагахь шух цхьанна со гӀенах гахь, فقد رآني, баккъала а со гинчу санна ду шуна иза. فإن الشيطان لا يتمثل في صورتي, хӀунда аьлча шайтӀа сан сипате, сан суьрте далалуш дац. ومن كذب علي متعمدا, нагахь цхьамма леррина суна тӀехь харцо кхоллахь, فليتبوأ مقعده من النار, шеко а йоцуш, шен меттиг дӀалоцур ю цо жоьжахати чохь. Цу хьадисера схьаэцна долу пайданаш хьалхарниг: элчан цӀе тиллар суннат хилар гойту цо, элчан кунья юй, صلى الله عليه وسلم, иза тиллар дихкина хилар гойту цо. وهي, оцу элчан кунья Абул-Къасим бохург ю. ШозлагӀниг, оцу хьадисо вайна билгалдо: أن من رأى رسول الله في المنام صلى الله عليه وسلم, нагахь муьлхха а цхьанна гӀенах АллахӀан элча гинехь, цунна иза баккъала а гина хилар. КхоалгӀаниг, леррина, дагахь а долуш, ша кхуллий а хууш, ша дуьйций а хууш, элчанна тӀехь харцдерг дийцаран къа а билгалдо цо, صلى الله عليه وسلم. Леррина, дагахь а долуш, хаа а хууш, элчанна тӀехь, عليه الصلاة والسلام, харцдерг дийцар дуй, иза а билгалдо цо. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.